Ngira ndababwire ko jewe ubutungane buntuma ko ubutungane bumfata igipolisi kimpamagara kimfata kingira ko amatohoza ni ibintu bisanzwe cyane. Ni ibintu bisanzwe kuko niwo murimo wabo. Bajeje gutohoza, bajeje kuraba ko ibintu byose biko bigenda uko byategeza kugenda. Ko ubutungane uno munsi buntumye ko parke ya meri ya Bujumbura kurenguka kuri wa kabiri no kuri je ndabikengura kushaka ndabibona ko ari bisanzwe. Nimba bashaka kumenya ukuri kuvyabaye, nimba bashaka kungira ko amatohoza na jewe nukuri nibaza ko ari vyiza. Ariko nuko nzi muri abo bantu nyene urumva babona uno munsi ko bashobora gukorora imvura canke bakayibuza gukoroka muri kino gihugu, nibaza ko sinibaza ko aribo bariko barakoresha izo nzego. Turazi ko rimwe vyarashitse twarabonye muri kahise bene wacu dusangira umwuga bafunzwe kubera ko ngo general ntakanwa avuzuko. Twarabonye abaharana gateka kazina muntu bafungwa, twarabonye abishwe. Ico rero nizere ko ubutungane butari muri iyo ntumbero, ariko nabwone nibwashaka bufate intumbero bwifuza. Je nibaza ko muri kino gihe nta vyinshi novuga ku gikorwa cy'ubutungane bugiye gukora, kuko twegushika ubu kubera ko mu bwenge jewe mfise nibaza kandi nk'umunyagihugu Murundi na Bibiliya je ndi umukristo idutegeka kubaha inzego n'abategetsi, ariko rero nabo baba bakwiye kutwubaha n'inzego zikatwubaha.